A'u Samoa e matalasi Ua sio sio mia e le sami Atu mauga lanu lauava Tau afiafi manuia i le mafuta mai o lo tatou atunuu i lenei foi itula o le po. Malo le alaala, malo foi le faasau, ia malo foi le soifua manuia ma le lagi e mama. Tautua faaauau lenei a le EFKS TV, ma o lana uluai polokalama lenei o le Sa o le Pule o lenei foi tausaga 2023. Sese lava e faamalo atu i le tatou lagolagosua, pei ona i ai le Rick House, o le Moatoga, o le Digicel, ia faapea foi ma le Arco Chemicals, faafetai, ia aemaise nisi o paaga o lalo i le tatou atunuu, o lena ua tapena e ofo mai le latou lagolago i lenei foi auaunaga. Ae ou te faailoa ma le faaaloalo, ia ma le fiafia tele, o lea ua afifio mai le Afioga i le Taitaifono, Susuga i le Laulelei-Malietoa, ia o le Afioga i le Gafoimaono, ia le Afioga ia Leotetele Suafa, ia e tofe foi tafa o le tamalo nei, ia a o lea ua afifio mai e faataunuu le tatou polokalame ma tali valaau i lou moomoo mai. Aua e tau mai lau Afioga i le Minisita, lau Afioga i le Taitaifono, manuia le tausaga fou. Malo le lagi e mama i lenei afiafi. Malo le soifua manuia Tapuala. Le agaga faaaloalo ia e faatonu i le Atua i le paia ma le mamalu o le maimoa mai o Samoa i lenei foi afiafi matagofie. Malo le soifua manuia, ia malo foi lagi e mama. Faafetai i le Atua ua mafai ona tatou taunuu mai i le amataina o le tatou polokalame tausaga. Sa tatou taumavae foi i nai vaiaso ua tuanai atu, ia o faiga malologa. Ia faafetai ua tatou aulia mai lenei afiafi matagofie, toe faaauau ai le tatou palagi i le mafaufau lea o le va tali ma faiga. O lea le o le mea lava tatou te taunuu i ai. Ia ui o lea Samoa, ia, e i ai le agaga faafetai ma le faamalo i le onosai mai. E i ai le talitonuga ma le agaga maualuga, sa manuia ia le faamanatuina o Kerisimasi ma le Tausaga Fou. Sa manuia foi le taualofilima i malologa i totonu o si o tatou atunuu nei, le mamalu ma le paia o Samoa i tulaga faalupe, tainane foi le paia o tatou lima taulagi ma Ekalesia ma le tatou Malo. Ia, ae faasili ai le tapuai mamao mai i tatou aiga ma le atunuu Samoa aoao o lo o nonofo valavala ai i atunuu ese po o fea lava le tafa o maua mai ai le tatou polokalame, ia faatalofa atu faaaogamasani i le tatou polokalame Soalepule. Faatalofa atu foi i le tatou TV EFKS, Matagaluega ma le Alii Pule, aemaise le tatou Ekalesia Aoao. Malo le soifua manuia. Malo le tau mai nuu mau ma tau mai nuu lelei lau Afioga i le Taitaifono. Ua pei o se ivi e faalava tulou lou faletua ia te au. Le tavilivili mai o le atunuu aemaise foi o le sue mai e le atunuu. Ia po o afea le aso e toe faataunuu ai le. Ia a lea foi ua faafetai ua to le fale o tautai ua momoli mai lou soifua. Ia, lea foi ua tatou feiloai. Tele le tapenaga a lau Afioga. E le i malolo, e faaiu maliu, ia ae faapea foi tausiga o aiga. Malo lava i lau Afioga. Maua pea o le fesootaiga ma le mea uma o lo o faafofoga. Ia ui o lea, ia, a o sa faatino pea tulaga o le faamoemoe. Malo faafetai. E ese foi le lagona o le atunuu. E. o tau matau atu i nai aiga foi aemaise o nisi o mafutaga sa mafuta atu ai lau Afioga. Ia, e fou foi le se uiga o lau tala, o le amanaia. O le mea lena o lea e tau matau i ai i lau Afioga aemaise foi o le ai. Le atunuu e, ia, o lea ua talia le tatou talaga pule e pei ona mafuta ai, ia, i le afiafi o Aso Faraile, ia, Faraile, ia, aua le maimoaga ia i le apo ma le apo. Ae amata mai se faamatalaga lau Afioga i le Taitaifono. O lenei vaiaso ua faataua e le tatou Malo ina ua faipaaga ma le foi lea le Ekalesia Soofaatasi, ia, aua lava le talosia o le faigamalaga a lo tatou atunuu. Ia, ma o lea e matau atu, e le tasi foi se Ekalesia ma se Faalapotopotoga o lea ua aumai le lagolago aua lenei vaiaso. Ia, ae aumaia le tofa i lau Afioga aua e toatele foi le mamalu o le tatou atunuu lea ua mafuta mai, taua tele lenei taimi. Ia masalo e le o toe po malae i le faafofoga a le atunuu. Malie. O le faaauauina lava o le faamoemoe o le tatou faigamalo, ia, o le tatou agai pea lea e talosia le faaauauina o le tatou anapogi ma le tatalo. Malie. I faatofalaiga foi na ae i nisi foi o tama na taitaia le tatou atunuu i le Fetalaiga Tofilau Eti Alesana. Ua tuuai ai la le tatou faiga lea, amataga o tausaga. Ia, ua tatou omai loa e fai le tatou anapogi ma le tatalo. Lea le mafuaaga na ala ai ona fai lena taimi ona o afa fulifao, ia o matagi malolosi, o galulolo, ia faapea foi ia tsunami ma mea faapena, ia ma mafuie. O le auga la o le faamoemoe, ia le tatalo, ina ia manuia le faamoemoe. Ia, o le taunuu mai la o le tatou faigamalo filifilia, ia, ua le tasi ai la le vaiaso. Ia, a lea ua 52 vaiaso o alu ai le tatalo. Ia, manaia. O tua na ona fai lava e le Kapine Famau i le Malo i le vaiaso e tasi. Ia, a o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Alu ai vaiaso. Ia, vaiaso uma e faalua. E tusa la e 100, 104. Aso le anapogi. Aso le anapogi. Ia, ma e le tuuitiitia. O le mafuaaga lava, Tapuala, ona ua talitonu tatou aiga FAST. E leai se isi mea tatou te o i ai. O lea la na amata i le tulaga o le faamoemoe o le Malo, na o le Aso Lulu. E fai ai le fono tatalo foi lea e agai i ai le Matagaluega. Ioe. Ia a lea ua omai tatou faatolu. Aso Gafua, Aso Lulu, Aso Faraile. A tatou o la e toe fetuunai uma atu e 156 aso. O lea e faatulaga ai le agaga o le faamamaluina o le anapogi ma le tatalo. A o le auga atoa, Tapuala, o le tatalo i faiva alofilima o le atunuu, tulaga faale-talalelei, tulaga faale-atunuu, ia ma talosia le tatou Malo. Lea la e faasolo i le vaiaso lenei, mai ai le malelega a le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ia e faataua lava i tulaga masani. Ia o le tatou mataupu, ia, e alu lava tatou, ioe, e faaauau pea i vaiaso uma ma vaiaso uma. Ona o le talitonuga maumaututu, e leai se isi mea e tatou te agai i ai, tatou agai pea tatou te talitonu, ia ma faanonoi i le Atua e manuia faiva o si o tatou atunuu. Malo faafetai. Ia ua taua foi le saunoaga i lau Afioga, ma ou te faamaoi aua ina ua faatulai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, pei o i lea sa tapatapa i ai ma apaapa i ai, ia e faatonufolau mai i lona sa, ia ma o lea lava ua solo toʻe e tusa ai ma faiga faavae a lo tatou Malo. Ma e faamauina le agaga faafetai ma le faamalo ia i le tofa i lau Afioga, ia aemaise foi o le tatou faigamalo ua tulai mai. Matauina le toatele o le tatou atunuu ina ua tatala ia borders, ia ma ua le masino le fetuleni mai o le tatou atunuu. Pei e ese le matau i lenei taimi. Pei e ese le agaga lea e agai mai tagata. A. A e matauina nei Tapuala, o lea faatoa tulai po o le 4 i le 5 masina. Ei. Talu ona tatala tatou borders. Ia, mo. O lea faatoa matala tatou. Faatoa tatou oo i le mea o le saoloto atoa. Mai le tapuniga atoa lea na tatou loka mai i le 3 tausaga. A o lea faatoa 4, 5 masina talu ona tatou matala. E tele la le aafiaga mo nai o tatou tagata o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, ua leva ona fia omai. Ua tatou amata mai talatala malie, tasi le vaalele i le vaiaso. Sau sau lua tolu. E oo mai la i le taimi lenei, o lea ua lua tolu vaalele i le aso. I le aso. A, kamupani vaalele e toatasi, Air New Zealand ia ma le Air Pacific. Nei ia Mati tausaga nei e matala mai ai le Qantas ia. O le isi lena kamupani vaalele, lea ua tapena ia Emirates, faatulaga sainiga feagaiga, ia ma isi kamupani. Lea na saunoa nei i ai le Afioga i le Minisita o Vaalele i nei Kapeneta, ae se i afio mai. Ia. Tofa ia Olo i le aso. Ai. O Ray. Ona sau loa lea e faailoa mai le tele o kamupani o la ua agai mai. Fuafuaga a le Malo fou. Mo le lauina mai la o tagata. Ae i le matau lava ia i le aso Kerisimasi ma le tausaga fou, ia e maeu le taupati mai. Ua tatou taunuu i le taunuuga o le le ofi o auala, tumutumu faleoloa i faatauga, ua amata ona sioki oloa, sioki meaano, ia ua faapena ona, ioe, ona o lea faatoa 6 masina ona tatou taunuu i le taunuuga faatoa talatala le tapu. E i ai lava la tulaga ua leai ni fale talimalo avanoa, ua leai ni rental cars. Ia a o le kiu ia le vaa i Savaii, ua le toe faatulaga vaa, o le tumua atu, ia ma le tele ma le anoanoai o le tatou faigamalaga i le va o Tutuila ua le masino foi. Mo, tau le muli avanoa. Ioe. Ia a o le toatele la lea na omai, o le mafuli, o tatou tagata. Foi lea turisi Samoa. Ia. E tau leai se au tagata foi e turisi moi. Ia, mai fafo. Ioe. Palagi. Ioe. A o le turisi la lea na sau, o le turisi sau fai faalavelave. E fai faalavelave toe turisi. Ioe. A foi e sau nei, e leai se isi e faapea e sau ma le tulaga foi lea e sau afaafa. Afai na sau o le faalavelave o le aiga ae soo soo ma le isi faalavelave, le isi faalavelave, le isi faalavelave. O isi lava ua tolopo malaga i le toe foi. Ia ma le mea la lea na vaai, o le mea o le faiga faaipoipoga, Faiga saofai. Faiga saofai, ia ma le tulaga o le tele o faalavelave, ia. Ae taavilivili mai lava ma le tulaga o le malaga a le maliu ma le oti. Ia, O lea la na tatou matau, o le toatele o tagata ia na omai, o tagata na omai e fai saofai. Ia, leaga o lea sa e taua le matou faiga saofai i Salani. Ae silasila Tapuala, na o matou nei 20 ma ona tupu, 25, a, so, ae 100 ma ona tupu afe, 150 ma ona tupu afe le tupe. Le tupe. A matou lava na ia i Salani. Sa ese ai ma faiga na sa fai ai ma le lagi o lou tina. Ia, na e fuafua la ia, sa i ai foi isi faiga saofai muamua atu. Afai o le ituaiga paketi lea, o lea e talanoa Salani i le lalo ifo ma le kuata miliona, le tupe lea sa taavale i taimi o aso fiafia. Taimi o aso fiafia. Ia na e nofo lea ma faatusatusa i isi nuu uma o Samoa sa fai saofai. Ua toeitiiti tatou Fumanuu. O lea la e ta te nofonofo ma ta vaai i le tele o se expectation foi lea a tatou i se manatunatuga i le pasene maualuga o tupe maua a le atunuu talu aso fiafia. Ia, aua e lea ou te talanoa atu au i lau faiga saofai. Ia. A o faatauga meaai, penisini, pasese o vaa, felauaiga. Car rental. Ioe. E tele le mea lea sa faataavili i le atunuu. Oi lava. Ma e i ai le talitonuga e i ai le pasene lelei mo le tulaga tau tupe maua. O le ituaiga turisi la lea, o le turisi la lea e tatau ona tatou faamuamua. Turisi Samoa. Foi lea e i ai le talitonuga foi lea e le pito tasi, e le budget ina. O le turisi palagi lava ia e uma loa ona po e fa fai mai ua uma. Ua uma le taimi sau ai. Toe punga le vaalele toe alu. A o tatou, Toe valaau i fafo. O le a toe oso lava i le vaalele ae maliu ma le toeaina nei. Ia ma le toe valaau i fafo e faasau. Ioe. O le tele na o nai tatou aiga. Ia, a o le agaga faafetai, ese le manaia o le feiloai. Ia te au ia o le mea sili lena, ia, o nai tagata foi ua leva tatou le mafuta, ia, o lou ofisa ia i aso nei e tolu, oh! O le tala faamauina lena. Ia, o le, oh. E pei o i ina lea e tau avatu ai se lagona lau Afioga i le Taitaifono. O le isi lalolagi tele lea na malaga mai o le tatou atunuu, o le fia feiloai mai i le faigamalo fou. Pei o lea sa molimauina i taimi o aso fiafia. E le sese lau saunoaga. Ia, o le fale ia e le mapu. O le upu sao lena. Ia, o le tulaga foi na feiloai ai foi i mea uma sa ta feiloai atu ai, ia, e faapena foi. Ia, o nei la le ofisa, ia, e le i, e le i gaogaoa foi. O le agaga lava ia o le omai e feiloai mai, ia, ma o le saagi fiafia masani. Ia. Ma le tulaga lava la, ia, aua o le toatele lava, o ota aiga. O au ia e lele loa ifo i le 60, 70. Ia, o mafutaga a si ou itumalo malaga mai Niu Sila. Ia, e faapena foi, uo ma aumai mamau ua leva e le i toe feiloai. Ia ma faapena, a o le agaga o le talisapaia, ia, e pei ona tatou fiafia uma ina ua polokalame le taunuu mai o le toa. A le toa. Ioe, ia ua omai nei ma le toa. Oka, oka, oka. Ua atili ai. Ua. Omai ma le fitu. Ae omai manumalo. Ia, e pei o i ina na fuafua mai ai le amataga o le faatuputeleina o le amataga o le fiafia. Malie. O le taunuu mai o le tatou au manumalo. Manaia. Toa Samoa alo ma tama fanau. Ia, taunuu mai ma le tatou taitoafitu. Ia, a o lea foi e faatalitali atu le tatou au siisiigamea mamafa. Ia. E pei ua manuia uma taaloga. Ioe. O i ina la le saafi lena Tapuala, e pei ua tupu ai manatu ma lagona fiafia o taimi o aso fiafia. Faatulaga uma le malaga i Savaii, le omai, o faiga saofai. Ua, o le aualii na muamua mai fai saofai. I, o le toa. O sualii ma le aualii. Ia, e faapena foi le agaga faaiga o papa o le susuga i le coach i le maua pule. Ia, faaaloalo o le Afioga ia Lauaki ma lona aiga ma lona nuu. Ia, e maeu. Maua pule. Ioe, maua pule. Se amuia lenei. Ai sao. Amuia lenei. Ia. Tamalii mai fafo ua ave i ai le suafa taua. Maua pule. O le mau, o le mau na ala ai ona tatou tutoatasi. Ia ua tatau. Ua tatau a faatupe le mea a lenei tamaloa na fai a tatou tele e le Sailiga malo. Le mafai. Masalo o le coach pito i sili a lea na tuoli i lalo o le la. E moe lava. E se pito Samoa o le. Lea. O le tuoli o le aualii lea Valini. Le aualii lea le hiki a. O le amio tuoli o Su'a Fovina ma tama lea o Tuiletufuga Fritz. A. O faatuoli atu ai ma se tamaloa e le masani ana ia. Masalo na o le susuga i le Aoao Fesoasoani ia Taefa. Na e tau taofiofi mai le mamalu o se tama. Ae soka e le aualii ia se toeaina. Ai o silafia e le aualii. Pau lea o le auala e mafai ai ona malo le au. A, o le toso mai o le coach i i e faatuoli ma le au. Ia, a fai fai mea a le aualii ua tau le fiafia le coach. Ia na apa foi lea e se toeaina o Lauaki e saga mai ai le coach. Ia, ua tele tala fiafia o le faaiuga o le tausaga. Ioe, ae pei o le agaga lena Tapuala, o e pei o mea na sa tutupu ai lagona, i le fiafia i le taunuu mai, i le feiloai atu ma le fusi ane, ma le vaavaai ua o sisiva i tatou tina matutua e Mapuifagalele, vaai i luma o le fale o le Malo, mili tino ma pai tino ma tagata. Se tulaga taua. Ia, a ua sosolo mai loa ma le tulaga i le taupati mai o nisi foi o le atunuu, na mulimuli mai ia le au. Ia. Ia, o le itu taua lena, ou te talitonu o le a tele se pasene lelei e maua ai tupe maua a le tatou tamaoaiga i tulaga tau turisi, ia aemaise le tauvalega o le tatou tamaoaiga. Manaia. Ou te faamauina foi le faamalo aua o lea ua i luga o le upega tafailagi, ua tuuitiitia nai a tatou aitalafu. Ia, a o lea e le i atoa se 3 tausaga pe a o le faigamalo. Pei o se tala fiafia. Foi lele a matua atu se isi vaega o le aitalafu, pei ua manavanava lelei vaeatu lau Afioga ma le faigamalo. Ua e silafia Tapuala o le manulauti lava lena faiga faavae o le debt payment ratio. Le debt ratio payment. Ia pau i lalo a tatou aitalafu. Taofiofi lava le tulaga o le taumafai e toe fai nisi mea faaopoopo. Ae tuu mai i lalo i le pasene e mafai ai ona gafataulimaina e tatou. Ia ma e viia le Atua. A lava ua tatou oo i ai, masalo e tatou te oo atu i le tatou Tala o le Tupe aloaia o le nei tausaga. Ia ua tulai mai ni pasene lelei. Manaia. Pasene le gata ina tupu le tamaoaiga, a o pasene i tupe maua. Talu le tatou suiga lea ua tatou i ai i le faamoemoe o tupe maua mo le tatou atunuu. Ia aua e ifo lava le tausaga, ia, o alalaga vale lea lava ua leai ni tupe. Ia a le totogi aitalafu. Ia, e faapena se lagona. Ua mavae atu foi atuvasa i na taimi na faapea mai ua leai se tupe e faatino ai tatou poloketi ma mea. Ia, ma le tele lava foi o tuuai i tulaga ua gau le Malo. Ia, o lea se i tatou mataitu la i le Tala o le Tupe Faaopoopo lea i le atunuu. Po ua fia ni pasene ua pau, o le deficit lea sa vevesi ai foi. O lea na tau aumai le auala e tufa ai le tufa ai faamanuiaga mo tagata. Ioe, na ese le mea na tau aumai e tufa le faamanuiaga mo tagata faigaluega a le Malo. Taofi Kapeneta. A i ai ni tagata e tatau ona tufa le faamanuiaga, tufa i tagata sili na manaomia. E le la faaalu ai ni NPF. Sii le penisione mo tagata matutua i totonu o 3 masina. Sii le penisione mo i latou na i ai manaoga faapitoa. 3 masina. Ioe. O fua na, o tupe faaopoopo maua fou. Faatusatusa la le upu lea na sau ua leai se tupe ua gau. O le tali atu lena i upu sese ia. Ia, manaia. O le tali atu lena. Lea na omai le Ofisa o le Tupe ma le 10 miliona e tufa. I, tupe maua fua, maua tupe fou lea. E le natia. Taofi e Kapeneta. A i ai ni tagata e tatau ona faasafua le tupe i le taimi lenei, nuu la i tua. Na i ai le moomia o le Ioe. oloa. Ia ona e leai se faiga faavae e tufa ai le tupe. E tau faamaopoopo atu nei le tatou mea lea o le National ID. Aua foi o le auala lena e mafai ona tufa. National ID, te manatua? Ia. Te manatua le National ID? E le i maua lava lau 50 tala na. Ae uma ane le National ID, ua 240,000 tagata Samoa. Ae na o le 100 ma ona tupu. Le aofaiga o le tagata Samoa. O lona uiga, e i ai tagata ia na faasoa i ai le 40,000 o le tai 50 tala. E la ua i lalo o le tatou audit, forensic audit. O mea lava e tatau ona faamalamalama Ia, mo, mo i lava. Aua o le polokalame lea Tapuala o le National ID, o le mea e tatau na fai. O lau ID lea e iloa ai oe i le falemai, faiga palota, falepepa fanau, e oo foi i lau travel, e oo i lau leo, NPF. E tasi le ID lea e maua ai lou identification e leoleo. Leaga e tatau ona fai. A o le a le mea lea na tupu? Ua faapolokiki. Faapolokiki ma o ave i tua, sau e resitala, ae maua lau $50. E le o le auala lena sa tatau ona fai ai le mataupu lea. Sa tatau ona tau sao a Samoa, o le ID lea e maua uma ai faamaumauga tau ia te oe. E tuu ai i lalo lou suafa, ma lou ata ma le nuu e te sau ai, ma ou faamaumauga uma. E iloa ai oe, e te alu atu i le faamai o lau ID lava lea e te alu atu swipe, sau uma oe. Information. Information tau oe. Pe o fafo e te alu ai, tai pei o le passport. Whatever le green card a Amerika. Amerika. Identification card lea. Peitai, ua faaaoga e le faigamalo lea na uma atu nei i le polokiki ma ave i le tupe, tufa le tupe tai $50 ae sau e fai lau. O le a le mea o le a ave ifo le $50 ae sau le tagata E resitala. Ae le faamatala lelei i tagata o le mea lea e aoga ia oe, a o lea ua pay fua i ai e le Malo le tupe. Ia ua foi leaga lea na fai ae lata i le palota. E le O o se le tasi na o le o le sese lena na fai. ua faaaoga faa-campaign. Ia o ala atu atu o le campaign, 40,000 tagata ova nai lo le tauaofai o tagata o le atunuu. E tatau ona i ai. Tatau ona i ai. Ui o lea, o la ua i ai le faamoemoe o le faigamalo e tatau lava ona faasao ma aumai le faamaumauga o le ID lea, national ID lea, e faatulaga lelei, leaga e aoga mo le lumanai. Po o le tagata disability, po o le tagata foi lea ua i ai ona manaoga faapitoa, po o le tagata o ai uma, e i ai uma lava au faamaumauga i luga o lau, o lau card lea. Nuu e te sau ai, o ou tausaga, fanau, e oo foi la ina tulai, ua tulai le mea foi lea e promote mai ai le falepepa fanau, falepepa maliu, faaipoipoga, mea uma e maua uma i i. Manaia. Ae pei o le faamoemoe lena ua oo le ta tala i le mea lea. Ia ona o le faataua la o le faasoa. Manaia. Faasoa foi lea, aua e le mafai lava e se isi ona fealofai ai i le mea lea. Manatua e tatau ona alu ai ma lou fingerprint. Tai pei lava o le mea lea o le NPF. E le mafai ona pepelo ai se isi. E le mafai ona alu ai foi le mea foi lele o le tagata e tipoti mai i Niu Sila ae sau kope le isi passport e ese le igoa toe alu i fafo. Ioe. Ae taua, e le mafai ai ona toe i ai nisi faafitauli ma mea uma pei o le mea foi lele na ona omiomi lava o le o lou identification number, Ofisa o Leoleo, Ofisa o Faamasinoga, koneti faatasi, malaga, airport, stopping list. O le agaga lena o le mea e tatau ona fai. Lona uiga le ituaiga mea foi lele e swipe atu le ID fai mai o la e i ai le faamaoniga o le solitulafono. A foi o mea uma na lea ua taavili e le tatou mea foi lea o le tatou. E i ai la tagata e ono fefefe i le mea lea. Ioe, broadband. Manatua foi oe Tapuala o lea e koneti faatasi uma identification. E le o toe i ai se isi o lilo. Ia, mo. Ua mai le taimi lenei le Facebook, omiomi lava, o Laauli a le Malietoa. Sau uma ita i luga. Ae o le taua lena, o le faasaosao. Manaia. O le taua lena. Aua e i luga uma o na mea uma le taunuuga o mea na tutupu, o mea foi e tuuaia ma mea faapena. A o le taua, e iloa tonu ai oe ma le amiotonu. O le agaga lena i lau lea matau, e tatau lava ona fai. Ia talosia ia i le faamoemoe o le taumafai atu o le tatou faigamalo fou ina ia toe faataatia lelei le mea lea o le National ID i le mea e tatau ona i ai. Ma o le mea lava e tatau ona fai. Malo faafetai. Ia, o lea ua i luga o le upega tafailagi ma ua salalau foi le tatou atunuu, lea ua taofia galuega faavaitaimi malaga. Ia, po o le a se tofa a le Kapeneta i lenei tausaga, ia, ae po o le a foi le faavae o lea ua afua ai le taofiga mo lenei taimi, ia, a o tatou i ai foi i lenei vaitau i le, ia, po o le mea o i ai se isi faamoemoe o le Malo. E le se taofiga na faigofie ona iu e taofi. Le mea lea ua taofi ai nei, ona ua manatu le tatou faigamalo ua tatau ona fai se fua ona o mea ua tulai mai. Malie. E le i faigofie foi le faaiuga a le Afioga i le Minisita. Sui Palemia ma le Afioga i le Minisita e a ia le Matagaluega. Tele ia o le avega mamafa i le Susuga i le Minisita, i le Tofa ia Leatinuu, ona e taunuu atu i totonu o le Matagaluega, e le o mautu lelei se auivi lelei. Ia, faiga faavae. Ioe, e faatulaga ai le mataupu. Tulaga lava ia o galuega na amata ai le mea lenei, o galuega mo i latou e leai ni galuega i Samoa. Ia, e le o faigaluega. E le o faigaluega. Mo le mea foi lea o tulaga tau tauapu, tau momoli aniani ma mea, RSE, Seasonal Working People. Tagata foi ia o e ao ia fruits, fruit pickers. A o le mea lea ua sosolo i ai le faamoemoe, ua le tapasa. Ua amata ona mini atu ai ma tatou tagata lelei. O le faitioga lea e aumai i private sectors, ua leai ni tagata faigaluega e gafa ma le faagalueaiina o tulaga o tatou lava pisinisi nei. Hotels, ua o. Faletalimalo, restaurants, ua o. Leoleo, ua o. Tatou fomai, ua o. Faiaoga, ua o. Ona la, o le le vaaia o le lelei o faiga faavae, e tilotilo lelei po o ai tagata e tatau ona o i polokalame nei. O le isi faafitauli ua matuai tulai mai o faafitauli i le malaga a le maliu ma le oti. Masalo ua le i lalo o le 10 tino maliliu ua aumai. Ia, maliliu mai o. Maliliu, lavevea, aafia, o atu i o, ava malosi, fualaau faasaina, ma le tele o faafitauli ua tulai mai, ona o le mea foi lea o tagata, tulou lava Samoa, e le o i ai se faamalumaluga foi lea pe a o se malaga. Pau lava faatoa piki mai le Taitaifono i tai i le ofisa, i le MCO. Tagata uma la e eseese uma afioaga e afio mai ai. Maoi lava. Pule lava le tagata ia. E ola, e alu lava le tagata foi lea ma lona talitonuga, o la e ia ia lona aiatatau e o ai. E i ai lona itu lelei ae sili atu la lona itu faaletonu, faafitauli e tutupu mai. Ia, lea la ua tulai mai nei, tele foi aiga ua matua aafia. Ia, malepelepe ai. Matuai tele le aafiaga o aiga e o tina, ae foi mai ua faaletonu. Femusu e tautala i le loloto. Ia. Patu ua i ai mea ua tutupu. Malie. Matua tutupu lava. E faafofoga foi ua usu le pese i le aukauapo. E le ni mea fakufua. Ia, moe lava. E o atu taitoatasi ae foi mai ua taitoatolu. E tele le aafiaga Tapuala. Malie lava. Ia e le gata la i lea o fesootaiga foi i le va o le mea sa feagai ai foi i le tele o taimi. O le mea lenei o le manuia ai o tagata i fafo atu o le Malo, ae tigaina le Matagaluega a le Atinuu ma le Afioga ia Pulotu e tau fai mea. Ua vaai foi ua ave isi i falepuipui o agents foi ia e omai e pelogia ia tagata. Ua totogi ai tupe. Ua totogi ai tupe fai mai o latou e maua ai pepa faigaluega ma mea. Ae uma ane e leai se mea. E au tau faavalea ia la ua ou faalogo la ua ave le isi i le falepuipui. A o le galuega la na taumafai e le Matagaluega, e le se galuega faigofie. Malie lava. E uma le taimi ma tumutumu ma lifi ma le fale, e le ofi i aso uma le ACC building. In and out, people walk in and out. Na matua malepe uma foi le tatou fale o le EFKS. Le hall. I le hall. Vaivai le aso na valaau ai le tagata e omai. Faatoa ou vaai la au i se tumu faapea. Ua leai ai la se control a le Malo e fuafua po o ai e tatau ona o, o ai e le tatau ona o. A ua tuutalaloa la faapea, ia ua omai loa ma le toatele. Ia ua faasoloatoa. O le mafatiaga la na i ai nei ua tele ia le aufaipisinisi ma le mea, ua mini tagata. Ua o tatou tagata skilled labours, ua na amata le au tauapu, ae moni, ua alu ai ma le au kamuta, ma le au palama, ma le au fai-eletise, skilled labours, tagata ua uma ona aoao lelei, faatulaga ai mea e nonofo i nei ma fai. Ia, ma le itu la lena, ua faa, ua o le upu lena ua aumai, ua i ai tagata ua agent, E charge tai $500 i le tagata ona maua lea o lou avanoa e te alu ai. O isi ua tai $1000. Ae le ni latou avanoa. O lea e tigaina le Matagaluega a le Malo ma le Malo e tapena mea, a la e maua ai tupe e isi tagata la i tua, e leai lava ma se sene e tasi a le Matagaluega o maua mai ai. A o le Malo lea e tau faataavili atu ia avanoa. Afai o le faataitaiga Tapuala e 5000 pe 10,000, o le tala na lata mai lena 10,000 tagata i o i fafo. Niu Sila, Ausetalia, Tutuila. Afai la e $500 o lea e totogi ai le tagata e toatasi e alu, e $5 miliona. Le tupe lea na ao i. Ioe. Afai la e $1,000 le 10,000 lea, ia, e 10 miliona. Ua e silasila la i le tupe lea e taavili i tua atu, e leai lava ma se mea e tasi e oo mai le Malo. Oo mai le Malo. Ia, a o tulaga ia i le fuafuaina, e taua le tupe maua e sau mai totonu, ae tatau ona tatou pulea. E tatau ona maioio, e le o mea uma foi e omai ai le aualii lea e omai e avatu tagata, E tatau ona fai lelei aiaiga, leaga la na complain foi tatou tagata e o atu e ese konekarate na saini, ae o atu ese mea na o atu faigaluega. E o atu e le lelei le mea e nonofo ai, e le lelei tupe maua, e le savalia tupe na fai konekarate. O i ina la, na tasi ai le finagalo o le Kapeneta, se i taofi mo sina taimi, ae se i fua lelei se fua faavae lelei e fai ai. Taeao la e fai ai le matou fono faapitoa i le soa komiti. Ua filifili e le Kapeneta le soa komiti, taofi, ae se i taumafai e fai le faiga faavae lelei. E aumai uma faafitauli nei e tuufaatasi, ona fua loa lea o le mea e tatau ona fai. Manaia. O i ai le fuafuaga o le faataavalega o malaga nei e tatau lava ona ave i itumalo. Faasau ai. Ioe. Fili mai ai foi. A foi o i ina e fili ai tagata e tatau ona o. Ma iloa e leai tagata e le faigaluega. Ia, ma le mea la lea e i ai le, le, e i ai le faamalumaluga. Moi lava. A le itumalo i tagata o. Te alu fua la e te iloa e i ai tua o patatua pe a faaletonu ma le malaga. Manaia. Ia, e pei o mafaufauga na ua tutupu ifo. Ma le mea la lea ua faigofie tele na agai mai Niu Sila ma Ausetalia e lau tatou tagata, faafaigofie le faiga o visa. Ae tolotolo ma faigata le faiga o visa mo. Malaga, visit, ah. Ioe. Ua na tatou tapuni mai lava i le, i le tapu. Ua le toe faia le tatou mea masani i Isua-ilo visa. Ua online. Le online la, e tatanu ai isi maliu ma talosaga e le i o mafai ona maua visa. A o le alu lea alu i i, na ona avatu lava nei maua taeao, malaga le isi aso. Lona uiga, e le o fair. Ia, e le mea le o sao. Ioe, e tatau foi la ona vaavaai e pei ona naunau mai Niu Sila ma Ausetalia ina ia faafaigofie le manuia o latou mo le avatu o tatou tagata e faigaluega. E faapena foi la ona fair le mataupu mo tatou. Moi lava. Ia tutusa le manuia lea e expect e tatou tagata ma le mea lea e fai, aemaise lava le tulaga lea e pei ona ou fai atu. E le taua ifo tupe, a o le aafiaga, o lea ua tatou oo i le malaga a le maliu ma le oti. Ua malepe aiga ma tele faafitauli ona o polokalame i le tatou tuuaulafo e pule mai latou. Tatau ona fai tatou aiaiga, lou lava lea lagona, ina ia malu tatou tagata faigaluega. Aua ne i i ai le tulaga lea, e le o faapea o mea uma foi ua omai ua tatau ona tatou talia, leai. E tatau foi ona faataavale le tatou polo i o. Afai tou te mangai ma le tagata, o le tau lea e tatau ona i ai. Aua ou te talitonu, o le mea la ua taunuu i ai le tamaoaiga o Niu Sila ma Ausetalia talu ona avatu tagata faigaluega, ua tele le latou tamaoaiga. So, fair deal. We want a fair deal. E le gata ina o atu tatou tagata, ae lelei latou, lelei tatou. Ia, manaia. O le auga atoa lena, ma o le manatu foi lena ua manatu ai le Kapeneta, ua tatau ona fai se faavae mautu ina ia foia ai la le mataupu lea e tulai mai. Ia fair mo Niu Sila ma Ausetalia, fair mo Samoa. Manaia. Ae aua ne i aumai mea foi ia na o pinati. E faapele ai. Ia, i lou, o au lava lena ia ma lou lagona, ia fair deal. Manaia. Lelei uma itu uma, aua ne i naunau faapea foi lea o le mea lea tatou te iloa na o tatou tagata e le i faigaluega muamua. Ia ona faapea lava lea o le mea lelei lea. Ae a pau le mea la e maua e tagata la e nonofo i Niu Sila ae fai mea, ona ou iloa lea, e le o taitai paleni. O le se mea lau Afioga, ia mea foi lea e maua mo mea o faiga e faaalatua. O lea ua tulai mai faafitauli, ia aemaise, ia e le o, e ese le agaga e fai ai. Ia ae faamalo i lo outou silasila ma la outou matau, ia aua ai ne i o tatou manao i le ia ae manumanu i le O le isi popolega tele lava lea ua sau Tapuala, ua amata ona ofa mai e Niu Sila ma Ausetalia le nofo mau. E, o tatou tagata. Amata tai 6 masina, 8 masina le polokalame. Savali le tai 3 tausaga lea ua sau. A ua sau ai ma le mea lena ua avatu loa ma lou pepa faigaluega, tapena lou toalua ma lau fanau ua o loa. O lea e tau faataavale tatou polokalame. Ia, e galueaiina le atunuu. Miliona tala lea e tau avatu. Labour mobility is dangerous for us. E tele lona aafiaga. E tele lona aafiaga mo le long run mo tatou. A na uma ane loa laia ua pei tatou tulou lava. Taua o le Atu Kuki ma Niue ma atunuu na, ua leai ni tagata. A o le a faafefea la ona atinae tatou? Ia. Pei o le agaga lena, ona ua amata loa ona taofa mai mea ia o citizen, ua tele loa ma le aafiaga. Ia. Ae tatau ona matua fua lelei le alafua lelei, lea na ala ai ona poloka. We make the choice to stop. Ina ia fai faalelei faiga faavae ia, ia matua malamalama a sau le tagata faigaluega e manao i tatou tagata, ia manino lelei, ia benefit ma mea uma ia maua e tatou tagata le mea e tatau ona maua. Manaia. Malo faafetai. Taua e lau Afioga le tatou miliona tala. Ia, matau lava ma le fiafia nisi o itumalo. Ua ou vaai uta i Vaitele ua tu foi le fale o lena itumalo. Ia, ae pei e manaia le aumai pea o le finagalo o lau Afioga po o i ai se mea o toalia ai nisi o itumalo. Ia, o le tatou miliona tala ia o le tausaga lenei. O le tausaga lava lenei, ua uma tatou taumafai mai le tau faufau, fuafua, 200,000 lea ua uma, atonu o lea ua tatou taunuu i le 30 ma ona tupu lalata i le 40 itumalo ua faufale. Gaoioiga la lea e faasolo i tagata faigaluega ma faasolo loa. Vaevae atu le tino i tupe e faaauau ai, ia ma vaega e lua e maua ai le miliona. Ma o lou talitonuga Tapuala o le tausaga tausaga lenei o le taavili o le tatou paketi. Seiavagana ai la itumalo ia na latou soli le faiga faavae, ia masalo pe 10, lea ua uma foi ona ta talanoa ai. O itumalo ua latou solia faiga faavae i le faaaogaina o le tupe. Na avatu le tupe e fau ai le fale, mea faapena, ia ae avatu ese mea e faaaoga ai ma tufa. Latou la na, ia, ua ave le paka foi lena i Eden Park. Paka le. Paka ia, koso le taofi. Taofi Ia, a foi, foi leaga e leai lava se mea e lilo. O lea ua aumai nei latou Faamaumauga. Faamaumauga ma okika, e matua leai se mafuaaga tatau na ala ai ona fai ia mea. Ia, o la ua i aao e fono foi taeao le Komiti Faapitoa o le Miliona, ma e avatu ai, o au ta polokalame nei Tapuala, na o timaiga lava. Fautuaga, fai faiga faavae na fai atu ai le tatou faigamalo ia ma le Afioga i le Minisita. A o le tau le maua o se onosai o le Minisita i tulaga o le faasologa o le poloketi. Ia, e ui o lea, o le mafuaaga lena o le taumafai pea ina ia mafai ona taavale ia ma galueaiina le tatou poloketi, a o la ua faasolo. O ai lava la itumalo latou te finagalo e faaauau poloketi, o lau tuualalo masani, mulimuli i faiga faavae ia na fai atu. A mananao loa e leai se latou poloketi, ona fai laia o isi iuleo na e fai atu. Ae le, ioe, ae le omai la iuleo na e fai le lelei o le itumalo. La ua faasolo atu tusi, ma ou te iloa la ua oo i itumalo ia na ta talanoa ai, e le toe i ai se mea e tasi e toe gaioia o poloketi nei a itumalo ia ua soli tulafono. Masalo la ua oo i ai tusi leaga la e kopi atu ai foi matou i le Komiti. O itumalo lava ia o logosaia ma usitaia e faasolo pea. Ma e pei lava ona apoapoai ma ave le faamalosi ma le tautinoga a le Vaega Faaupufai, o le poloketi lea, o le poloketi e manuia ai le tatou atunuu atoa. Pau lava le talosaga, mulimuli i faiga faavae na avatu. Ia, e le ogatusa foi finagalo, o ai lava i latou finagalo e faaauau, tatou te faaauau. A o ai foi la e fia ulumalo, tulou le faafofoga a le atunuu, ma latou le usitaia, ia, paka ane pea la. Ae o le a faaalu lava le polokalame mo e e latou te usitaia faiga faavae a le Malo. A o i ai se avanoa lau Afioga i le Taitaifono po o lau Afioga i le Sui o le Kapeneta e mafai ona omai sao le itumalo ia pe a faapea o lea ua faalava le amoa i le finagalo o le sui. Le uiga o faamatalaga, o lea e tetee le sui i le fuafuaga, ae mea ane o la e finagalo le itumalo e faatino le poloketi. E i ai se avanoa e omai sao latou i le ofisa ma outou feutagai? O le tusi lena a le Minisita la ua avatu i ai, se i toe faatulaga sao mai tagata e tatau ona saofai i le Komiti. Lea ua tatou toe foi lava i le mea na tatou vevesi ai muamua. Malie. Le mea na fefe i ai. Ioe. A foi la lea ua tutupu nei, masalo pe 10, 10 itumalo lea na aatui lava i le polokalame. Lea la ua tupu. Lea la ua tatou toe foi nei, o ai tagata sao ma tagata faamaoni e omai e faagaoioi le poloketi e aunoa ma le faatautala. Ma le faatautee. Ioe, ma le faatautee ma le tulaga o le taufaaleaga. Lea ua aliali i i, aua o lea lava ta te talanoa i itumalo ia. E leai se mea e toe faia i ai. It's simple as that. O le tulaga sao lena, aua a faapea latou te le usitaia, ia maumau le taimi. O le a le mea o le a faamaumau ai tupe a le Malo e ave i itumalo latou te le mulimulitaia faiga faavae ma le faamaoni e faatino ai poloketi mo le itumalo, ae le avatu alu na o le manava. Tulou lava le faafofoga a Samoa. O i lea e mulumuluaufoe ai pea ma momoli pea le tuualalo i le mea tatau ona i ai. Mulimuli i faiga faavae e tini taunuu ai le poloketi miliona i le taunuuga lelei. Malo faafetai. Ia, aua e taua tele lou finagalo. Ia, aua o lea sa i le amataga o lenei tapenaga, ia sa avatu lava lo outou finagalo e tauave pea e i latou e ana le poloketi, na mautinoa lea sa savavali ma taunuu. Tapuala, na tailoa lelei lava i le amataga le ulagia. Ae le aso na matua fola muamua ai le poloketi. Se aua tou te pepelo e le taunuu se mea, tulou Samoa. Ia, mo. E leai se mea e taunuu. Ae vaai i le folafolaga ia a le sui usufono o Faleata. Ia. Ua uma ona ou fai i lou itumalo, e leai se mea e taunuu o le poloketi. Ia ua a nei la? A o la e tu lona Ua fale o saofia Taitaifono. Ia ona omai lea na o tagata e toaitiiti, tulou lava Vaitele Tai toatasi, ae valiano uma le itumalo atoa. Malie. Ia ona omai loa lea fai faiga e tino ia Esau ae leo ia Iakopo, e faaataata e lagolago, a o la ua tutū. E le sao Tapuala. Malie lava. O i lea na inaina atu ai e tatau ona aumai tagata latou te lagona le poloketi lana na matou savavali faatasi. E folafola ia Samoa, o le poloketi lea, o le poloketi e lelei ai le itumalo ma le lotu. Ia peitai, ia lea ua tatou vaai nei i ai. Na ona omai ai i totonu, pau lava le mea na manao ai, talepe faaleaga. Lea ua tupu. Ae ona o le manatu o le tatou faigamalo, e le avea nai itumalo laiti o lo o lape e poloka ai fua le atunuu atoa. Manaia. O ai lava le itumalo o lo o lagolagosua ma faasao, omai. Manaia. Tatou o, a manao le itumalo e manuia, mulimulitai mai. O ai lava itumalo o lo o atui, ia malolo ane la i ina. Ae faasolo atu tatou polokalame. E le iloa po o le isi lena mafuaaga ua ala ai ona faamavae i latou toatolu ia ua o ese. Ia, e tele ma anoanoai isi tulaga. Ia na foi e te silafia, o le o ese, ua latou le toe talitonuina le latou mafutaga. Ua latou vaai e leai ma se mea e toe agai atu ai le Malo i le tulaga lautele, aua o lea foi e mulimuli lava i le mea lea e ao ai isi. Pei la o le mataupu lena. Ioe, a lea ua latou talitonu, tatou o e fai le mea lelei ai lona itumalo. O ai le, o ai le mea, o ai, o ai e faaleleia itumalo? O le Malo. Malie. O ai e faia uma mea mo le itumalo ma lona tagata? O le Malo. A mulimuli la nei i le tau faaleaga ma mea uma ia e sau, o le a le mea e fua mai? Ia, ona faatautala lea pe na o le toaono toafitu i luma, ae valiano atu ai ma itumalo e leai ma se mea. A o tupe a le atunuu. A foi. O le uiga lena Tapuala o lea lava e avatu le tuualalo ma le timaiga, ia, tafa ai le tofa i le nofo igoamatua, tofa ia Tuuu ma Mauu. La ua o latou ia e finau i le latou aiatatau, ua taotaomia le latou aiatatau ona o le faaletonu o lea ua i totonu o le latou Vaega Faaupufai. A faapea lau Afioga i le Taitaifono e tumau pea ia manatu nei o itumalo nei, po o sui ia, ia taatia ia ua ou teiloa ailoga o manatu i ai itumalo. E i ai se fuafuaga a le Malo e tatau ona toe totogi mai tupe ia? A foi o aiaiga na la e faasolo. E le tuutalaloaina le faagaoioiina faasolitulafono o le poloketi na avatu ua fai atu faiga faavae e faaalu ai tupe. Malie. A ua aveifo uma ma aiaiga pe faafefea ona alu ai lea mea ma lea mea ma lea mea. O ai la e tuuaia? Tuuaia latou o lea e faagaoioiina nei le poloketi. Ma e i ai iu o le Tulafono e oo i ai. E le tuuaunoaina leaga o tupe a le atunuu. Tatau. O lea na avatu le Malo i mea e faasolo ai i le uluai taimi e avatu le faatuatuaga ae faagasese. O ai la e iu i ai? E iu lava ia latou na faia le mea. Ina ne i meaane a se isi e faapea e i ai se isi alofaga i le mea lea e tau aoao mai le toatele na malilie e fai faatasi le mea lea. E iu lava i le Taitaifono ma latou na faia le faaiuga e tufa le tupe. Mea tatau. Ma a le faia le mea lena, ona lavea ai fua lea o le maaveave le fua i le lautele o le itumalo, o lea e fia atinae. A o le aualii lava ia na faia le tonu e fai le mea lea, ia. Ma e le tasi se itumalo, o le isi itumalo i Vaimauga, ua uma ona fai mai ua alu le 120,000, E alu atu le asiasiga e leai se fale. O la e rent. Ae avatu le latou faamaumauga ua uma ona faaalu le 120,000 e fau le fale, ae leai se fale. Ia la foi la ua faapaka. Matua le faamaoni lava. Ioe. O e fealofa'i i tua o suetusi ma mea, e le valea suetusi a le Malo lea e vaaia le mataupu. Mo. Ae pei a le faasaoa i i Tapuala, Mea tatau. e le mafai ona tatou o sese ai pea. E le se poloketi ulalia le tatou miliona tala. O lea e faapenei uma mai i latou e aumai fesoasoani i Malo mai fafo. A lelei le tatou faataaviliga o le mea lea, e te talitonu e i ai le Malo mai fafo e sau e fund le mea lea. Moi lava. O a foi le manuia lautele lea ua tuusao i lima o tagata. Mo le uluai taimi, e atinae faatasi ai, atinae Aleipata, atinae ma Falealupo i le taimi e tasi, miliona miliona, atinae i le taimi e tasi. E le faatalia seiloga seiloga e malie le Palemia ia oe faatoa avatu lau mea. Pei o le mea sa i ai. O le taimi e tasi. E lea na fai nei, 51 miliona, 51 le saofaga mo itumalo uma. O le a le mea lea ua tupu? Ua i ai itumalo ua avatu le faaaoga E le mafai la e le Malo ona toe avea se isi tupe i luna atu o le mea ua uma ona fai atu e fai, ae le usitai Komiti. Ia lea la ua fai. O le taunuuga la lena o le taofi. Manaia. E na alu nei le tusi a le Minisita nei. Faasilasila i itumalo nei latou te le utagia ia ma latou faia faiga faavae tatau ona fai, ia malilie la, la taatia ai. Eiloga lava e toe tilotilo atu le Komiti Faatonu ma le Malo ua sao faatoa mafai lea ona fai ma toe totogi la tupe ia ua. Lea na avatu muamua. A foi o le faasaoga lena. O ifo lava la le aualii ia na fai faaiuga ia. Fai lea o se isi aiaiga. Manaia. Le ala foi lea na vaevae ai le tupe Tapuala. O a foi o le upu lea na sau, fai mai sa tatau ona avatu atoa. O faiga faavae faafaigamalo lelei, e tuutuu atu se i uma lea vaega, avatu le isi vaega. Ma se i mataitu. Ioe. Ana avatu nei la le miliona atoa, e avatu, o le a le mea e tupu? E leai se mea. Tele le faaletonu. Leai se mea. O le ala tonu lena, e ui foi ina tele le taufaasese, folafolaga fai mai e le taunuu le miliona, o lea ua taunuu. O le pule a le Malo e fai ai faiga faavae e avatu ai portion by portion ina ia faasolo ina ia taunuu lelei. A la lea ua taunuu, uma le 200,000. Mataitu faafitauli o latou na faamaoni i le 200,000. Manaia. Ana avatu nei la le miliona ae le faamaoni i le miliona, e apa atu le Malo ua leai se mea. E le iloa po o ai na tua i ai. A lea ua uma avatu le isi 150,000. Ia ona avatu loa lea o le tai 400,000 o atinae. Aumai faiga faavae o le a le tou mea e fai i le tausaga? O a tou poloketi e faamuamua? Ona vaevae loa laia ua aumai lava le plan a lea itumalo, o le latou manaoga e priority ia latou ma latou poloketi, ona faatino lea. Malo faafetai. O le Afai e umi se tala ma toe agai pea le faamalamalamaga i le mataupu nei lau Susuga Laulelei-Malietoa, o le mea muamua o, o tupe a le atunuu. O le mea lona lua, o le agaga na tapena ai le faigamalo e fai, ia atiae faatasi lo tatou atunuu. Ia ae mea ane, ia o lea foi ua i ai le au faalaveavae ma le au fue ulu, ia ae talofa e i nai itumalo. Ia ua afa ae silasila mai itumalo ia ua poloka. Ia ua manuia itumalo o lea ua latou sapaia le faamoemoe o le Malo. E le i vale le faautautaga, Tapuala, pei lava o ta upu masani, o le a le mea na mafaufau i ai le faigamalo filifilia e ese ai tatou faiga faavae ma faiga faavae a le Malo tuai? O le a le mea fou tatou te o atu ma tatou ia Samoa? O le mea lea. Tasi lea. Tasi lea manulauti. O le a atinae Samoa faatasi i le taimi e tasi mo le uluai taimi ua faapea atu le Malo Samoa, le miliona tala lea e faatino ai atinae a le itumalo. Na tupu se mea faapea muamua? Leai se mea. Seiloga e malie le sa taitai ia te oe ma e usitai faatoa fai mea mo lou loto. A fai pei ona ou fai atu i lau vaitaele ma mea la i Savaii. Ma lou taimi i o e leai ma se mea na faia. Fiu e talosaga. A sa ita ia oe. Ioe, a la sa faatoa fai mea ia. O le uiga lena o lau tala. E le tatau la ona faatamala le faigamalo i le poloketi lenei leaga tasi lea, tasi lea fatu toto ina ia manuia Samoa mo le lumanai i le uluai taimi ua avatu ai le miliona i itumalo uma e fuafua i ai a latou atinae. Ou te iloa foi e leai ma se isi atunuu o le Pasefika tailo i ai nei sisela ma le lalolagi atoa Ua tupu ai se mea ua tupu se mea faapea. O lea faatoa avatu le tamaoaiga i lima e ona mea e atinae ai, fai ai lo latou talitonuga o le mea lea e tatau ona faamuamua, vai, taligalu, faatoaga, faigafaiva, lafumanu, falekomiti, o a atinae e fai mo le uluai taimi, lea faatoa faataavale atu. Ia lea lava la e sau, a la e i ai ma toalia la ia ta te atugalu ai. Ae o se mea taua Tapuala e le i faataetaealuga le finagalo o le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia ma le savaliga lea na fai, folafola i le atunuu. Tasi lenei, tasi lenei tautinoga a le Vaega Faaupufai lea e momoli nei, ma e le mafai ona faatamala, e tiliva lava le tautinoga na fai. Malo faafetai. Ia aua e moni au lou finagalo. Tasi lea mataupu sa laualuga i le anavatau. Ia ma o lea foi e pine ai ua amata ona tino mai la outou tautinoga na fai ia Samoa, ia ma le tele o galuega o lo o faagasolo i lenei taimi. O lea sa faasavali ia le Komisi foi lea o Faiga Palota, atonu foi talosia ae maua se avanoa o le Komesina o le Minisita o le Matagaluega. Ia ou te iloa o lo o i ai ni teuteuga e tatau ona toe fai i le Tulafono lava lea o Faiga Palota. Ia aemaise lava le mea ua tatou, aua e pei a fua i le mea ua tatou felautoai ai nei ma tele ai le gasu, o i le Matagaluega lea e fua i mea na faatino. Ae ou te iloa ua silasila foi le Kapeneta mo lenei taimi a o tapena atu foi le atunuu aua ua lea foi o le a loma mai faiga palota laiti. Masalo o se taimi o le masina nei e oo mai ai le lipoti a le a le Komisi Suesue. La e faamalo atu foi le Komiti. Tele o faafitauli nei na tatou feagai ai le faiga palota, o lea e fulifuli laau mamafa i ai le finagalo o le Komisi Suesue. Tele, e le laitiiti. O le Tulafono lenei o Faiga Palota ua matuai masofasofa. Leaga foi o le vaai atu a le Faigamalo lea na uma nei o mea o le a aafia ai le HRPP sui. Ia. Lea la avea ai nei Ale ma Tuuu ma Mauu. Tulafono lea o le Faiga Palota na sui e aua ne i mafai ona toe alu se tagata faatuatoatasi ina ua alu ese le Sao Faapito. Ina ua alu ese le Sao Faapito. Tagata mulimuli lava lena lea na sao mai. Loka loa i i. Tulafono uma la ia na fau, fau lava mo le malosiaga ia mau pea le malosiaga o le HRPP. A o se upu ia se manuia o le tagata taitoatasi ma le itumalo ma le atunuu, ua matuai leai lava se Puipuiga. Puipuiga o le aiatatau a le itumalo ma le atunuu ma le tagata lea e faipule. Ia. A ua puipui le aiatatau a le Pati. Ia, faavasega ane pea i le atunuu. A o le Tulafono lenei, o le Tulafono e matua tele lona aafiaga. Lea foi na pisa i le aveese o le aveese le Gagaemauga 2. Ia, Tofi o Saleaula. Ioe. Manatua o le mamulu ai fua i ina sa Gagaemauga 1, 2, 3. Ia ae uma ane ua leai se 2, ae na o le Gagaemauga 1 ma le 2, ae aumai le 3 faalua. Mamulu Salamumu. O le a la le mea ua i ai nei? Tulou lava, a lea e sao lava le mea na fai atu ai. Ua le o toe i ai se tootoo o Saleaula. Saleaula e saofai i le saofaiga i le nofoaiga lenei. Aisea? Aua ana foi ana fai lava Gagaemauga 2, po o ai lava e tulai mai, o la e i ai lava le sui o Saleaula. Ia. Po o ai lava, e i ai lava le Saleaula i totonu o le saofaiga. Ia ua leai se mea. Ae pei o le tulaga lena o le tasi lenei Tulafono e tele, lea foi e tau faatulaga atu le 10% ua mataga ane lava tau faasaosao o le a le 10% o le 51. Ia lea ua 67. Lea foi la e se i aumai pea le lipoti a le Komisi. A le Komisi. O isi itumalo pei o Faleata, i Faleata Tai, Faleata Uta, ia, ma Vaitele. Ia, ua mafai ona o e palota ae le mafai ona o i le faiga palota. Ia. Mafai ona o e pa, they can vote, but they cannot run. E pei e le paleni le Tulafono. Tositosiaiga o vaega o tuaoi. Ia, e le o, e le o talafeagai. Taufao ia Leauvaa ma Aleisa. Ia, o Aleisa ia o le nuu o Afakasi, tulou lava. O Leauvaa ia o Gagaemauga. Ia lea ua Faletuamasaga. Lea ua Faasagaga. Feseetai ai ma upu a le atunuu. Tasui atu ai ma faalupega, tasui atu ai ma tulaga o le atunuu ua uma ona tofi. E pei o aafiaga na ona o le naunau pea e fai tulafono e puipui ai le Vaega Faaupufai ae tiai le tulaga o le faamaopoopoina o le atunuu. Lea la e taumafai nei e soosoo atu i tulaga e sili ona talafeagai e toe faataatia i ai, ae talosia ia le Lipoti a le Komiti. Manaia. Ia, aua ou te iloa foi le isi galuega tele lea e taoto o le toe teuteuga o faasaoga o Tulafono foi lea na vevesi ai foi a o le i faia le faiga palota. Ah. Lea ua faasolo. La ua maua le Peresetene fou, a ua pasi se vaega lea na pasi nei e le i faia le Kerisimasi. Tulafono e mafai ai ona minoi le Afioga i le Peresetene Ma le Matagaluega. Tau faagaoioi le faatulagaga o faamasinoga ma fai. La ua lafo i aao o le Peresetene ia ma nai suiga laiti ia o le tausaga o le tagata matai, ma nai suiga, e tele suiga e fai mai mulimuli. Ae pe lilifa ona o tofiga ina ia mafai e le Afioga i le Peresetene fou ona faagaoioi ia lana matafaioi i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ae tele aiaiga e le tasi e le lua, e na tau faasaosao atu nei foi le mau suiga e ese lava mea na pasi e le Palemene. Ese mea na ave saini mai Le Ao o le Malo, ese mea na toe fai mulimuli ae aumai le saini tuai faasulu i totonu. O i ai la se finagalo o le Malo ia i latou ia sa faia ia suiga nei ma nei mau Ou te soligatulafono? iloa lava o lo o faasolo pea le mea e tatau ona faamuamua. O le faamuamua ia faatulaga muamua le Tulafono ia minoi ia Ofisa o Ofisa. O le solitulafono ia, la ua i aao o le Loia Sili, la sa i ai ma ia. E tuai ae fai mai. Ia, na faatulaga priority e tatau ona teuteu Tulafono. A o latou na solia le Tulafono i mea na tasui faasolitulafono, ia, atonu e oo i ai le finagalo o le Loia Sili ma le Malo i se taimi mulimuli ane. E foi e te saunoa atu le lafo a le Fofoga Fetalai, o le Tulafono Tumau ia ua tatau foi ona fetuunai. Teuteu. Ioe. Ona la o le mea lava lenei o le puipui o le mamalu o le Palemene. Palemene. Fai faaiuga, ia a la lava e pisa atu lava ma fai lava le taufaaleaga, ia ma le tele o tulaga e oo ai le tulaga o le tamaliiaga faaitiitia o le Palemene ma tauvaleina, ia ma atili ai lava ona tau faatauvaaina le mamalu o le Palemene o le atunuu. Malo faafetai. Lamalama faaiu tausaga a vaai atu o tulai mai le uluai seleselega Iva. Ia lea foi sa alo ia Siumu latou. E pei o lea e faagasolo lava sasa o le fua ma le polokalame o le uluai seleselega. O le faamoemoe lena. E avea foi lenei avanoa taua e toe faamanatu atu lava i a tatou itumalo uma nei e le i faataunuuina se tatou polokalame lenei o le uluai seleselega. O le mau faavae, ia mau le atunuu i mea taumafa. Manaia. Mea muamua lena. Lava mea ano, lava mea ina'i. Ma e avatu pea le tuualalo masani i le tatou atunuu. O a itumalo o lea e faagasolo mai, o le tatou Tala o le Tupe lea e faauma ia Iuni. O lona uiga o le tai 10,000 uma ia itumalo lea e le i faia, o lea e faatalitali atu le tatou Matagaluega. Ia, ma le talitonuga e tatau ona oo atu ia Iuni ua uma uma itumalo e 51. Ma o le faamoemoe lena, e fotufotuai ai le lumanai o le mea lea ua tatou faia o le faatuputeleina o le faamoemoe o le toe foi o le atunuu e galulue. Manaia. Lava a tatou mea ano, ia, ma mea ina'i mo le taligasua a le atunuu, ia, aemaise le tatou lau i fafo. O le tasi lava lena mea atoa. Ia lava. E lea ua tatou vaai nei i le lolofi mai a le atunuu, tau lea tatali tatou mea totogi. Aua ae faatusatusa nei Tapuala. O le 6 7 masina lea na tatou tatala ai, e le i taitai atoa se toaga. Ia, ma. Ma e tele le galuega. Talu tatou lockdown mai, ia ona o tulaga o le mea sa tatou lock ai. A lea faatoa tatou matalatala. Ia, talosia ia. Avatu lava le timaiga i le pule mamalu a alii ma faipule, aemaise foi itumalo uma, ia, o le agai mai e faamautinoa, ia, e faasolo atu faamanuiaga o tau faatoaga ma le ua tapena e le tatou Matagaluega. Ou te iloa ua lamalama faaiu nisi o poloketi e pei o tatou falemoa ma tulaga faapena. Ia, ae ou te iloa foi o lo o agai mai nisi e fesoasoani ma aumai ia meaalofa mo le tatou atunuu. Masalo o le masina fou e tatala aloaia ai le fale fasimoa a Frankie. I. E i ai foi atinae e avatu ai foi le faamalo i le susuga ia Frankie ma le faletua, ona o lea faatoa fasi tatou moa. Ia. O lea faatoa i ai se tatou fale moa fasi, fale fasimoa. Tele lava la lona sao taua i le faatau a tatou lava moa fasi i inei. Manaia. O le aso 17 o le masina lenei e taunuu mai le kamupani tele lea sa ta pesepese atu ai foi i le ta polokalame. Latou nei e omai e amata le hatchery, ia o le breeding, lay, ia ma le slaughtering. O mea uma na e tuumavaevae ai le faafailele o le tamai moa, tausi le tamai moa, lapoa, aumai toe fasi. Ia ona sapalai loa lea i le atunuu. Faamoemoe tofu le itumalo ma le pamoa. Ia. I lalo ifo o le 5000 moa a le pamoa e tasi. E filiga le faamoemoe lea. O le a aumai le kamupani i luga o le tatou laulau pe a aumai. Manaia. Leaga e tele le latou fia talanoa i itumalo pe mafai ona latou totoina ia mea e faaagaaga i le tatou feed meal. Po o le tatou feed meal lea tou amata. But on a bigger scale lea e talanoa ai le aualii ia. Ua maua leaga logo le tatou Malo i le Afioga i le Sui Palemia, Minisita o Tupe ma latou uma o lo o fia feiloai ai le kamupani, e omai lava latou ma latou tupe e fai ai. Manaia. Great investors. Pau o le mea a tatou, faavasega fanua, fai aiaiga o laisene ma faatulaga tagata faigaluega ma mea. Faagasolo. O mea ia Tapuala ua leva ona tatou talatalanoa ai i le auala. Manaia. I le auala e foia ai le faafitauli lea o le toe alu o tatou tupe e toe faatau mai mea ia tatou te ai ai. Ia ma le sioki o oloa. O le tulaga lena, ia, nei le aso 17, ua faamoemoe foi e taunuu mai ai le fale fasimoa lea. O isi mea i tua atu, ia, isi foi investor o lo o omai e talatalanoa i mea tau vaafagota ma mea. Na e, o le agaga ia, ia, ia taunuu. Manaia. Ia ma le faamoemoe o mea ua leva ona ta folafola ma avatu i luga. Ia lea la omai, lea na omai lava lea o latou e sau ma ave i au fesili. Malo faafetai. E le o toe tele nai masina ia ona faamaea lea o sasa o le 60 tausaga. Ua i ai se polokalama o fuafua e le Malo i nai masina ia o lo o totoe atu e tau ia Iuni, ia a o le i aulia foi le sisigafua o lenei tausaga. Ia, o lo o i ai polokalame faataatitia, polokalame la nei a le a le Malo lava ia i le faataunuuga o le 60 tausaga e aulia le 61. Ei. O se polokalame lea ou te aafia ai i le taimi lenei o le faamaopoopoina o le au fai musika uma a le atunuu. Ia. Ua tapena le au fatu pese o Faili Samoa String Band ma Faili i Kitala Uila. Ia. Ia ma le au usu pese. Fatu pese, performers, band, string bands, ma mea faapena. E valaaulia uma ai lava tama fanau a le atunuu la i fafo. E afifio mai e faatini le faamoemoe lea. Ua uma foi la ona ou logoa i le matou Komiti. Ia, ma le faamoemoe o le sao taua lea e omai e fai se tatou sao. Ma e le natia le tele o musika ma le au fatu pese o lea e totoe i le atunuu. O le auala lea e tatou te toe tilotilo lelei ai i le musika Samoa po o fea ua i ai. Leaga ua amata ona tatou pepese, ou te le iloa po o a ituaiga pese lea ua tatou pepese ai. Ma fati mai fafo. Ae tuu fatufatuga na tatou masani mai ai. O la lava e soifua e Penina Tifau, o Nialavaa, Tiamaa, Elitama, Matagi mai Sasae, Rosa Paepae, Matuulua. Mea nei na lea e pepese ai le atunuu. E ese ai le taimi o toeaiina e Toleafoa Talitimu, Peseta. Sa tatou i ai uma i pese na pepese ai le atunuu. O ai pe Falealili uma, Pule ono i Salafai. Faafefea pe ana leai fatuga toeaiina? A lea ua amata ona tatou pepese i isi pese. Aumai fati mai fafo ae tatou faaupua. Mafutaga matalatala. Ma le malepelepe lea ua i ai. Tapuala. Tapuala, ia, e le natia, o le tufuga o faatofalaiga, susuga i le faifeau Lale ma Faletua ia Vini. Fai atu, we have to remind again. Ioe, i le atunuu. E ua tatou o nei i le mea lea na oomi e le fanau, faamau foi lea, sau le faili atu. E le o toe maua le tatou, o la e i ai nei faletalimalo. Ia, la e ingi mai ai le, a, o tatou lena, tatou lena. Ma le selu. Ioe. Ia, o tatou vaai nei ua ta mai mea foi o contemporary. Well, we, with due respect with contemporary. A ua amata ona sau beat mai fafo, ae faaaoga ai tatou tala. Ailoga se tatou faa-Samoa. Ia, mo. Aioio a tatou siva masani. A ua amata ona tatou siva i mea foi ia. Ua ako i maka mai. Se na ona paoa o le beat lea. Te vaai koe le koe lalo se isi. Luga o maka. Sau ai ma TikTok ua tele ai ma le faaletonu. Ia ua shorty shock. Ae pei o le faamoemoe, o le faamoemoe lena. Ia se i toe aumai faatasi aua o lea lava e i ai le au fatu pese lelei o le atunuu. Ia tama fanau foi o lo o taape i Amerika, ia Ausetalia, Niu Sila. Ia o le faamoemoe, o le omai se i fai se sao ma toe faamanatu ia tulaga o fatufatuga e tatau ona i ai ni pesepesega e avatu mo le taimi lenei e pepese ai tamaiti o le lumanai. Ae fua ne i pese ia tatou e pepese ai fale ulae. Ia sau le pese ia mai Savaii ma nuu pule o ia faleali. Ana lei na pese faafefea ona tatou sivasiva Samoa. Mo'i lava. Sao E pei na o le susuga ia Felice Mikaele lea na sau nei le tama Samoa. Ia, ana fatu. Ioe. O le a la le mea e tupu i le lumanai pe a le faia nisi mea fou e faaauau ai le mea lea? E lusi le tatou musika. Mo'i. E pei o le faamoemoe lena o faafofoga mai foi ia le paia ma le mamalu tama fanau a le atunuu, o outou o lo o i ai le taleni pese, ia, o lea ua taumafai atu le tatou polokalame lenei. Faafesootai mai, ia, pe maua mai se avanoa, e tagi lava i lima le tatou faamoemoe, atonu e i ai se fesoasoani a le Malo, a o le tatou faamoemoe, ia, o outou uma nei na ou tigaina e faatau tou CD ma tou kaseti i le fia o tausaga talu ai. Manatunatu mai, ita Misi Luki Sua, Aniceto Falemoe, Whanana. Maikete Manu, ia, Jerome Gray, tatou uma nei na tatou mafuta uma ma tatou i outou alofagia le faamoemoe. Tenari Tautua, ia, ma Lio Tuanai, toatele o. Lona uiga o le a toe tumu foi le tatou sulu i lena taimi. Ioe, tatou lea. Ia, o lo o afio foi nisi ia Atoa i Vale ma le latou foi faili mai Tutuila. Ia Scanlan, sorry, toatele. Ia. A lea ua avatu le faaaoga atu le tatou polokalame, uso, a maua lo outou avanoa, faafesootai mai, tou te afifio mai ma tala mai aao. E tatou te faatasi. O lea foi nei ana e tatou tatou o lo o i ai tulaga tau musika, le susuga ia Tusuga Adeau. Ia. O le toe tagata o lo o toe le tatou matulua. Matulua. E ma le toatele lava, na ou maua le tala e le i leva tele atu le maliu o le faletua ia Maria Kalapati, Penina o Tiafau, na ou maua ai le faamatalaga, avatu foi le faamaisega e lea foi tina aua tasi lena Tulato o le musika o Penina o Tiafau, o lea lava e pepese ma e ta mai loa pese na, ia tatou toe manatu atu tatou lea, ia Polyamide Express, Maka mo lau vai. Ioe, John Solo solo. Chief. Ia, ua maliliu uma le afioga foi i le Auelua, ia ma le faletua ia Laini. Ia ma nisi foi o le... Ae pei e faapena se lagona. Tai. Tapola i le tulaga lautele, ia toe faamapue pea, faamatali tulaga i tatou musika. I tau matau atu e 100,000+ le meaalofa a le tatou atunuu mo le tatou toa. Manaia lea, se taimi muamua foi lea ua maua ai nai faamanuiaga manaia i tama ma le au. Ia, o le maitau lava ia a le tatou faigamalo, o le tapenaga, tapenaga lautele. E. Faaalu ai meaai ma pasi ma mea uma na. A o se mea tuusao lava i le lima o tama, Ia. o i lea na toe ai le tofa a le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia aemaise foi Minisita e faasoa tatou tupe, ia, o lea na ave le tai 5,000. Tai pei foi lava o le tai 3, 4,000 lea na ave i tama o le 7. Ia, o le a le isi tali o le a tatou avatua? Ia. Tau o se mea iloga ai le faafetai. Ave foi tupe mo nai tama siisii mea mamafa. E faapena se lagona. O le a le mea o le a tuu ai pe a faapea o lea e i ai le faasoa? A o le faamoemoe lava lena ia maua se tali. Ese mai ai le faafetai faapitoa e tusa ai foi mo sponsors, Afioga ia Tuigamala Julius o le Pacific Gas, ia, o lea na oo i aao Susuga ia Sua ma Tuiletufuga e mafai ona fesoasoani. Ae pei o lagona na e taulamua lava le tatou Malo. Aua a tuufaafeagai lava e miliona lava le tupe a le Malo. Ia, lea na Ia ma mea faaopoopo. Ia ae le tuua ai le avanoa mo alo ma fanau faipisinisi a le atunuu e omai e lagolago. O le manaia, ua pine ai ma faasao ai lafoga ia e leai se tupe. Ia a lea ua tele nei mau seleni ua faamatuu atu mo nai tama fanau tama taaalo. Ia, o le upu masani lava lena. Ia, atonu i se taimi fofola le tatou Tala o le Tupe lea faaopoopo. Ua alu i lalo le pasene o le tatou tefesite lea na tatou vevesi i ai. Faamaoniga lena o lo o lelei le faafoega. Tai. Ia, lau Afioga, o lea ua fuli mai le tua o se tasi o Taitai o le Ekalesia, o le sa outou pale feagai, ia aemaise ia o le tauasaasamaiga o lou sa e faataunuu le polokalame lenei o le Soalepule. Ia aua e pei o lona taimi lea sa toai mai ai le savali ma faanoinoi se avanoa, ia ae meaane o lea ua fuli mai le tua, ia a o se feagaiga taulagi aua Fiame ma Salevalasi. Ia faafetai o lea sa matau atu sa i ai le Malo ma tulaga uma. Ae le galo lea Taitai. Ia, ua fuli mai le tua o lea foi toa o le Talalelei, Malie. Susuga ia Josefa Uilelea, ma e tautala foi lona taimi. Mo. Ia, ae o au lava ia, o le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e le mafai ona galo Afia i si ona vao. Malie. Ona o le tagata sa tu i Matagiolo i le Ekalesia na laveaia, o le sulu mai foi tausaili o se mea e tau faatu ai se la o le faigamalaga. Mo. Le mafai ona galo. Le mafai ona galo le tuli solo mai lea leitio, tapuni ane lea faitotoa, kolosi ane lea, tuu i lalo lea faasalalauga, faasa ane i, faasa ane i. Mo. Ae sulu mai loa i i. Sulu tonu mai lava le taimi o la e Taitaifono Iosefa. Moe lava. E le mafai ona galo. Ma i le tala faasolopito o lou olaga ma le taumafaiga o i sa mapu i ai, sa fai ma ofaga o faamafanafanaga. Taimi foi lava o mafatiaga ma mea uma, o le Afioga i le Taitaifono ia Iosefa Uilelea ma le Sui Taitaifono. Lea ua Taitaifono nei. Lea ua Taitaifono. Maua nei na na fai ma toomaga o mea uma. E eseese uma finagalo o le Ekalesia. Pau lava le agaga sa taumafai atu ia malamalama. Ia malamalama le taumafai e faapulapula le tau faaleaga lea e sau mai o. Ma ia faapulapula mea o lea ua agai i ai le faigamalo a Samoa i lena taimi. Malie lava. Ia loa e le atunuu. Le mea la e tupu i totonu i o. Aua e ese lava mea i totonu i o e le iloa e le atunuu mea uma. Ia. Lea na ala ai ona aumai le avanoa, amata ai loa le ta polokalame. Moi lava. E le i faigofie. Na iai foi lava nisi o le tatou Ekalesia i mau ai isi Ekalesia i mea e taofi le ta polokalame. Ae na na tutumau lava tamai o le Ekalesia e aoga ia malamalama. Na le mea na faaiu i ai. Na faaiu le o o le Malo ave le Faamasinoga. Ia, mo. Ia, o le taunuuga lena. Ia, ma e avatu pea le faamaisega i le faletua, le nofo a alo, ia aemaise le paia o Salevalasi ma le afioga foi i le Sao Faapito, Sa Tigata ma le Aiga Sa Tigata, ia aemaise foi Faleupolu, uluai mau Faleupolu o Tofiga, ia ma le paia o le itumalo, malu maualuga ia Salevalasi, ia ona o le lagia paia maualuga i Paolo ma Gafa aemaise le itumalo. E le mafai na galo, ona o le agaga sa i ai lona loto atoa ma le talitonuga i le faamoemoe na osi. Ia atoa ai foi, o ia na na faapaia le Faigamalo fou. Faigamalo. Moi lava. E leai se isi na aumai le manava ola ma le upu mai limataitaiina ai le mea, o upu lava ia Laauli, onosai. Sa upu lava nei a le Taitaifono ma le Sui Taitaifono i lena taimi, onosai. Aafia foi na omai i inei talanoa ma faavatu le upu faamafanafana, onosai, onosai, aua e te tali. Tuu pea tavalusi mai. E tavalusi, tavalusi, afe lelei tigilima. Tulou Samoa ma le faafofoga. Ia, o le a la le taunuuga? Ua ifo ia tigamalie le auaunaga a lenei toa o le Talalelei. Malie lava. Ia, mapu foi i lona nofoaga mau i Olo i le saga faavavau. A o le agaga faafetai, ia o le fatu na toto, ia aemaise foi lona lagolago i mea uma lava o lea ua tatou taunuu i ai, ia ma tatou folau ai nei i le taimi lenei. Moi lava. Aua e tu pea ma tumau tala faasolopito o le faigamalaga. Ia, tala faamauina. Tala faamauina e oo le faavavau. Ioe. Ma o lea ua faapine ai le feagaiga vavalalata e toe timata ai le upega i le va o le Malo ma le Ekalesia. Moi lelei. I Toe le osi le va o feagaiga le ia. Malo, a foi le feagaiga? Le feagaiga. O ai le feagaiga? Feagaiga saunoa ai Malietoa Vainuupo. E ao ia te outou mamalu uma o Samoa. Malie. Susuga lena, ave le afioga i le Atua. Susuga lena, lo outou tala lena. Feagaiga e tau le lagi. Malie lava. Le mafai e se isi ona solia le va tapuia. O mea ua ave i le Atua, o mea a le Atua. Le mafai ona o atu nisi toe fao le mama ua folo. Paia ma le mamalu o le taulaga. E tau loa mea tau le Atua, ave le ola. Ia e le o le alu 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 o le mea tatou toe fesili lea po o le a le mea ua ave ai mea ma faifeau ae faasilisili le Malo. Lea ua faasao. Ia. Lea ua faasao. O le mea muamua ona o atu loa le faatuatua i le Atua Samoa tasi, aveese lenei Tulafono, tiga fofoga o le Atua le Tulafono. A lea ua faasao. Manaia. E toe faafoi lava mea ia o mea a le Atua, o mea a le Atua. Ma e leai ni mea a Kaisala, o le Atua e ona mea. Ia, mo. O lau lava lena mataupu silisili. Ui o lea, avatu le faamaisega ia ma le faafetai i le aiga alii ia ma le malu foi o le Ekalesia. Malie. Ua ui lava o lea ua Sui Taitaifono, ia a o mamalu tauave lava aua le paia o le tatou Ekalesia i ona tulaga faalupe. Mo. Laulauafono ma toeaiina uma o le tatou Fono tele, aemaise foi le Fono a Toeaiina. Faamalo faafetai mo mea uma, tatou mafutaga foi ma le mafai foi ona saofai atu i inei ma momoli atu le feau faamafanafana ia ma le feau faamalosi ma le feau faamalo mo si o tatou atunuu. Ae le mafai ona galo Malie lava. Tapuala le tatalo ia maua lona oliolisaga tumau i le lagi e faavavau ma avatu le faamafanafanaga faletua o le nofo alo. Malo, malo saunoa i lau Afioga i le Taitaifono. Ua to foi le fale o tautai ma ua toe lalago foe i lenei vaega o le afiafi, ia aua le tapuaiga a le Ekalesia. Ma e moni a au lou finagalo, ia ua tau lona ai, tau foi lona pine foi lona taimi. Ia o lea ua alu o aveese le lafoga. Aua o le tasi lea mea sa toalia ai finagalo o tama o le Ekalesia, ia ae faafetai o lea ua faatino. O lea foi ua pale mai le Susuga i le Taitaifono, faaauau a la galuega, ia aua le Ekalesia. Ia ae manatu le atunuu e, ia ua tatou i ai i le siui o le tatou polokalama, ia se isi vaega e toe fia oo i ai le saunoaga i lau Afioga, aemaise lava o lenei vaiaso. Lenei vaiaso o lo o feagai ma le anapogi ma le, ia, ina ia faamalosia ai pea lo tatou atunuu, ia ma faamaea ai le ta faasoa i lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Ia, e momoli pea le agaga faafetai i le onosai mai o le tatou atunuu pele Samoa. Tatou i ai i le faataumuaava o le sa folau i le amataga o lenei tausaga o le tatou tatalo tuufaatasi, ia alofagia e le Atua le tatou faigamalaga. E le faigofie le laasaga o lenei tausaga, e tele foi fuafuaga ma mea ua uma ona faataatitia mo si o tatou atunuu. Ae i ai lava le talitonuga o le tatou talitonu faatasi, o le tatou tutu faatasi, felagolagomai faatasi, lava taimi o fefulituaaiga. Lau lava lea timai ma lau tuualalo. Uma taimi. Taimi lenei ua au tafeloa le savaliga. Malie. A ia logosaia foi e le la itu. Ua lava ia, omai ia tatou faigaluega faatasi ma galulue faatasi e faatino mea uma. Ae faafetai atu tapuaiga a le tatou atunuu, le lavapapale, onosai, faapalepale, ia aemaise foi le tulaga o le galueaiina, matafaioi foi le pule mamalu a alii ma faipule, Ekalesia ma le tatou Malo, o moomooga na faalupe o naumati i le tatou faigamalo. Tatou maua se savaliga fiafia i lenei tausaga, filemu, saogalemu, manuia, ina ia tatou oo ai i malae matagofie, ia aemaise le tatou tilotilo i taumeasina i le manuia o si tatou atunuu. Momoli atu le faafetai tele i le sila maimoa mai a tatou paaga masani, Samoa nei, mai le Matasaua e oso ai le la, e gase ai le taamilosaga. Ia, faapena foi le tapuai mai o le tatou atunuu o lo o lalo ma papaaao i atunuu mamao, tafa e fia o le lalolagi o lo o outou aitaumalele ai ma tatou nofo valavala. Faafetai le tautua mai mo Samoa. Faafetai le faaauauina o lo outou manatu mai i le atunuu. Faamanuiaga na. E le mafai foi ona galo le tatou va faafeagai ma Tutuila ma Manua. Faigamalo, sauni atu le tatou faigamalo e soo lava le fau ma le fau. Tatou galuega ma mea o lea ua faasolo atu mo le manuia o Samoa na lua. Ia, foi mai se tala i tatou sponsors. Pola, aua ne i vaivai lau asamo i ni ta meafaigaluega. Le saunoaga i lau Afioga, ua i ai latou o lea ua valaau mai, ua fesootai mai ma ofo mai le fesoasoani. Po o le laptop, po o le camera, mics o a mea, apo mai mo le tatou Ekalesia. Faafetai atu i tatou sponsor masani, Afioga i le Tauaana Lupematasila, aemaise foi le Afioga i le Sao ia Masoe, tatou Digicel, ia ma le Afioga ia Moananu, paia o le Aiga Sa Fenunuivao. Ia, momoli atu le agaga faafetai atonu e to le fale o le tautai i lenei tausaga i nisi tatou sponsors fou. A ia maua lou soifua laulelei Tapuala. Aua a vai ua amata le tausaga ta te le i talanoa ae tau mai ta te samasama. Ia ave le faamuamua i le tatou mafutaga o e puapuagatia. We dedicate our outfit tonight mo le Samoa Victim Support ina ia tuuitiitia ai sauaga i aiga, ia aemaise foi moomooga alofa e momoli mo alo ma fanau o lo o i tatou lotoa o e puapuagatia. Momoli le tatou soifua ma le ola Samoa, faasologo lenei vaiaso ma le tatou anapogi. Tatou alofagia le faamoemoe, talo ia ma le faanoanoagamanu mo Samoa, ia aemaise talotaloga ina ia manuia si o tatou atunuu. Ae manuteleina lenei afiafi, ofa tele atu foi ma faatalofa atu i si ou itumalo pele, Gagaifomauga 3, i ou tama faaleagaga, se paia o Aiga Sa Tupua ma Sa Malietoa ma le Faletolu, ia, paia i Aiga ma Sa Eseese, la outou faletuua, aemaise le mamalu o le tatou itumalo. Ia, lava mai le onosai, o lea foi ua amata ona falo ape foe, faaoso o lenei tausaga. Manuia faiva ona o la outou tapuaiga. Momoli atu le agaga faafetai ma le faamalo i le siiga gasegase i le tina ia Leafa ma le tapuaiga mau. Susuga ia Paanapa ma le nofo a alo, ia tatalo atu pea ia manuia le siigamai. A o lenei itula, alofa atu i le matou Komiti o le Miliona, a tatou feiloai i le weekend, tatou fesilafai ai ma fai nisi o polokalame o le tatou Komiti Faapitoa. Ia, paia i ou aiga, Olo ma Gafa i tafa e fia o Samoa ma atunuu mamao, faafetai lo outou tapuai mai, faafetai lo outou tatalo mai o lo o manuia mea uma. Alofa tele atu Samoa, manuia lenei po. E le taofi o lele ua mapu mai i Falelei, ua malu le tao a le Alii e pei ona i ai le faasuaga, ia aemaise foi o le faasoa matagofie, ia o le tama faasau o Satupu'a ma Samalietoa, tainane o le Faletolu, ia faapea foi le Aiga o Mavaega, Tofa le Tuua, ia le Susuga i le Laulele Malietoa Leuatea. E le faamoemoe tatou toe feiloai foi, ia i le aso Faraile, pe a momoli ai lo outou soifua ma lo tatou ola, ia o le a faaauau lava a tatou polokalame mo lenei tausaga atoa 2023. Lea ua to se matupalapala ona i a tatou sponsors, o e o lo o lagolagoina lenei polokalama e tusa o le saunoaga a le Afioga i le Taitaifono. E le gata i lea, ia o le tapuai mai a le Ekalesia ma le atunuu. O le a fai lea mo i matou i lenei afiafi. Manuteleina lau faasausauga. Manuia faigamalologa feagai ma le atunuu i lenei afiafi. Tofa ia soifua. Soifua mai. Lau Samoa e matalasi. Lyric Housing at Vaitele. We have 2 double bedroom units, fully furnished, air conditioned, and very private homes. We also